Non, c'est pas très joli. Je crois que vous savez. Bien, la première arrivée au fond avant finale. 1, 2, 3, elle tombe et se relève, tombe et se relève. Elle se relève tôt et se dit. Nous tombons de trop à notre âge. Ravi pour voir de même. Vos 3 filles, un